ngai. Zing chu Father's Day a ni leiin, Father's Day le ka lungrila Pathien thu hmai share ka hung nuom a na. Amiruokchu vawizan hin Lal rawngbawl ti naw chu pasal hmel hi ei zuk hmu naw a. Ana chu ieng po khawm ni sien la, ei hril tum chu hril tho ei ta. Vawizana sharing dinga ruot ka ni hi ka phur khawp el a, zing ka ti, ka phur khawp el a, lawm khawm ka ti a. A san chu Pathienin a mi hmang nuom leia ruot ka ni, hun pek ka ni, hun hai chang thei ka ni ti ka hang hriet, Pathienin a mi hmang nuom a ni ti lungril inthuk taka ngaituona ka neiin lawm ka ti a. Vawisun chena Pathienin hieng ang hri inleng lai dam, annawleh boruok lum tak hai lai, boruok lum tak kara khawm Lalpan taksa le thlaraua damna hriselna hai, fak le dawn, sil le bil ni sien la, ka mamaw po po, kei chau khawm ni loin, sung le kuo hai, u le nau khawm, kohran hai khawm, tu khawm harsatna tuok um loa, vawisun ni Lalpan hun ṭha a mi pek hi lawm um le ropui ka ti em em a. Chuleiin vawizana ei inkhawm ding khawm hi ka lo phur ve em em a. Pathienin hun ṭha a mi pek a. Inkhawm hai Pathien thu le Pathien thua hun hmang inkhawm hi a tam a tlawm thu ni naw a. Mi pakhat chau khawm ni inla, pahni chau khawm ni inla, Pathienin a mi hun ṭha a mi pek chun ei fe pei ding a na. Po hi ei hang inlang thei a, ei ruolhai khawm chu hung pei an ti ti ei zuk beisei a. Kei sharing ka nei pha ka hril sawt ngai naw kha, in hriet kha. Pathien hril dinga mi pek hai chu ka lungrila um a ni bawk le, ka lungrila umna sawt ta a. A hun le hmun share-na hun ding hai le an milin ka hriet naw leiin, vawizan hin share dingin ka hang siem a. Keini sung le Lal rawngbawl, keini sung khawm pasal an um a, nuhmei ta ding khawm a na ṭha vawng tho a. Hang share ei ta. Zing khi ei hriet tangin Father's Day a ni a. Pahai ni. Hieng ang day ti hai Pathien ni hin a thla hlak leiin ka ti nuom ngai rak naw chu. A san chu Pathien ni ei ti laia, UBS-a Sisang Bible an chuk a, Pune kan um lai khan, Naga hai lem chun ur ta la, Pathien ni khun Friendship Day chen ieng ieng day mani an hmang vawng a. Day khu khan a sip zo a, Pathien ni, Pathien ni ei ni nei ti zing lai khan, thil dang dang khun a um leiin ka ti nuom ngai rak naw a. Vawisun, vawizan, Pathienin hun ṭha a mi pek si hin chu, chu tieng pang le inzawmin Pathienin ka lungrila a mi sie pek hai hang suklang tum ei ta. Hun ṭha in mi pek a, hun lawmum in mi siem pek a. Hieng ang share-na hun in mi hung pek hi ka lawm em em cheu a, mi hriettuhai chunga le in renga ei veng buk ding ka ti, kuma lawmthu ka hung hril ni raw se. Pathien thu, chu hma chun ṭawngṭai ka ti a, Pathien kuoma lo ṭawngṭai ti. Kan Lalpa le kan Pathien, mi hmangaia mi lunginsiettu Lalpa, vawisun ni hun ṭha hai mi la pek a, nangman Lalpa, kan thaw thei iengkhawm um lo. Nuom inlang khawm Lalpa, kan samzai khawm, kan sukvarin kan sukdum thei lo. Iengkhawm lo tak meu hai kan ni, thaw thei iengkhawm kan nei naw Lalpa. Nangin kan mamaw le kan ṭul po po mi pek a, hun ṭha mi pek a. Boruok, Lalpa, lum tak kara le hri inleng kara Lalpa, hi lai Delhi khawpuia hin Lalpa, nangin i mi hei ṭhuoia, i mi umpuia, Mahipalpur veng buk khawm tu khawm Lalpa, damnawna leia hospital-a um khawm kan hang inhriet naw a. Hienghai khawm hi kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hril a. I thu Lalpa, vawisun kei khawm ka lungrila i mi sie pek hai ka hang share ding a na Lalpa. Nangin mi ṭhangpui la, nangin mi umpui la Lalpa, i dit dana i thuhai chu share thei dingin ngaituhai lungrila thar takin sin mi thaw pek rawh Lalpa. I thu hrila um ding hi thlawn naw sin ka nuom em em a nih Lalpa. Nangin kan lungrilhaia kan rengin hriltu le ngaitu le thlarau hmun khata mi pawl dingin kan Lal Isu Krista hmingin ka hung hni che. Vawizana Pathien thu ei innghatna ding, Hang tiem ka tih, hmun hni lai tiem ka ta chu a dang dang chu a ṭul ang a nei hril ding ni sien la. Vawizana Pathien thu ei hung hril ding chu, pahai, pasalhai mawphurna enkawl, point pathumin hang hril inla ka nuom a, thei ang angin ka hung inbuotsai a. Pahai, pasalhai poimawhnahai, an mawphurnahai, enkawltu an nina, pahai, pasalhai hi malsawmna an ni le, ṭawngsie khawm an ni a um ti point pathumin hang hril tum ei ta. Chutaka chun Pathien thu ei innghatna dingin Genesis bung 2 chang 15, Genesis bung 2 chang 15-na kha hang tiem ka ta. Chu zoa bung 12-na ei tiem nawk ding a nih. Genesis bung 2 chang 15. Lalpa Pathien chun mihriem chu a ṭhuoi a, huon chu enkawla veng dingin Eden huona chun a sie a. Enkawla veng dingin Eden huona chun Lalpa Pathien chun mihriem chu a sie a. Chu zoa Genesis bung 12, Genesis bung 12 chang 1-a inthoka chang 3-na chen hang tiem ka tih. Genesis bung 12 chang 1-a inthoka chang 3. Lalpa chun Abraham kuoma, i ram le i laichinhai le i pa in hi suoksan la, ram ka la kawkhmu ding che tieng chu panin pan rawh. Hnam ropui takin siem ka ti che, malsawm ka ti che a, i hming suk ropui ka ta, malsawmna ning i tih. Malsawmtu che chu malsawm ka ta, ṭawngsie inphurtu che chu ṭawngsie inphur ka ta. Nangma zarin hnuoia hnam tin malsawmin um an tih, a ta. Abraham kuoma Pathienin Abraham a ko khan, nang malsawmna ni rawh, nang malsawmna ni rawh. Chi ropui taka siem ka ti che a, ṭawngsie inphurtu che chu ṭawngsie inphur ka ta, malsawmtu che chu malsawm ka tih, a ti a nih. Ei hang tiem hmasaka khan, pahai, pasalhai ti ngei ti maw, pasalhai, pahai ti ngei ti, pasalhai, thlatu Adam kha Pathienin a siem khan, ti ngei ti, Pathienin khawvel le a sunga thil umhai popo kha a siem a. Pathienin enkawltu dingin Adam mihriem a siem a nih. Adam mihriem a siem zo khan, Pathienin Adam kuoma khan ransahai le thil dang danghai, Pathien thil siem ramsahai kha Adam a kuoma khan an va fe a, Adamin an hming a lo sak pek pei a ni chu. Chu chu zo khan nuhmei a siem chau ei hang hmu a nih. Pathienin mihriem Adam a siem. Ieng leiin am? A thil siemhai enkawltu ding. Enkawltu dingin Pathienin Adam kha a siem a ni chu. Genesis bung 2 chang 15 ei tiem a khan ei hang hmu thei a. Enkawl dingin Pathienin, enkawltu dingin Adam kha huona khan a ṭhuoi a, a sie ti ei hmu a ni chu. Pathienin Adam kha ieng leia enkawl dinga a ti am a na, enkawlna sin kha ieng leia a pek am ning a ta. Genesis bung 1 chang 26 ei en chun, Pathienin ama angpuiin mihriem a siem a, a ti a nih. Pathienin ama angpuiin mihriem a siem a. Ama angpui chu Pathien angpuia siem ei ni chu iengtin am ei hriet thei ding? Maw, Pathien mizie, Pathien ninahai popo kha ei hriet ka ring a, Pathien character, maw, Pathien ninahai chu. Pathien chu tu am a ni le thil siemtu, iengkim siemtu, iengkim hretu, iengkim neitu, iengkim thaw thei, mi hmangaitu, hmangaitu, Pathien hrat, Pathien thil thaw thei, Pathien roreltu fel, Pathien mi lunginsiettu, mi ringum, mi ngilnei, Pathien mizie le Pathien nina kha tam tak a um a ni chu. Pathienin mihriem ama angpuia a siem chun, Chu chu nina thilthawtheinahai, hratnahai a pek a nih tina a ni chu. Mi thil ei, thil enkawl dingin ran khawm lo ni sien, i huon khawm ni sien, inhai khawm ni sien la, enkawl dinga mi ei ti chu mi ringum, mi fel, mi indik, mi hrat dam maw, mi thilthawthei, mi thiem dam ei ti ta naw am. Pathien khawmin Adam kha ama angpuiin, ama angpui a ti chun Pathien character kha ama khan a um ding tina a ni chu. Pathienin ama angpuiin Adam kha a siem a. Chu chu pasal popo, pahai popoin nina, ei ninahai, an ninahai kha hang hrie hai sien la chu an ropui si maw. Pathienin ama angpuiin a siem an ni a, a ninahai khawm a um a, thilthawtheinahai khawm an nei a ni chu maw, iengkim kha. Chu Pathien chu einin physical-a ei hmu thei ta naw a chu, Pathienin mihriem kawla khan, Adam kawla khan, a nina, a sinthawna khan a ninahai chu phur suok ding le Pathien ei hmu theina ding chu pasalhai an thawk dam, pahai ei ni maw, Krista zara ei rengin hang ti ta ngai ding vawizan hin. Ei reng el hin Krista zarin ti ngai ti, Krista Isu zarin Pathien ninahai popo ei phur suok theina ding chun Pathienin, Pathien chu physical-in ei hmu thei ta naw a, ana chu ama angpuia siem ei nina kha phur suok ding le mihaiin an hmu theina dinga suklangtu ding le inhmutirtu dinga Pathienin a mi tihai ei ni chu. Chuleiin enkawltu ding, ei thil enkawl ding chu vawisun hin Adam ang kha a ni ta dal thei maw. Ei sinthawna, ei sinthawna khawm a dang dang a ni thei. Kohran enkawltu dam, insung enkawltu dam, khawtlang enkawlna dam, ei job hi, ei fak zawngna, nitina ei fak zawngna, ei sinthawna hmunahai khawm ei thil enkawl ding le ei thil thaw ding hi chi dang dang khawm maw enkawl ding a ni thei a nih. Chutaka chun Lalpa mizie, Pathien mizie, Pathien nina chu phur suok dingin Lalpa Pathien chun a mi dit a ni chu. Pathien ninahai popo phur suok ding Pathienin a mi ring zo a ni maw, a ring zo. A beisei, a ring a, a beisei a, a hmangai a, a lunginsiet bawk a ni mihriem chu. Mi ei ring zo nawhai chu thil ei inenkawl, ei inenkawltir nuom naw chu maw. In khawm ni sien, thil ieng iemani ei thil neihai enkawltu dinga ei siemhai chu ei ring a, annia chun beiseina ei nei a nih. Ṭha takin mi enkawl pek a ta, ṭha takin mi siem puitling pek a ta, ṭha takin enkawl a ti ti beiseina, anni chu ei ring a, beiseina khawm ei nei a nih maw. Anni chun hmangainahai khawm an nei a nih. Chuong popo chu Pathienin nang le kei ti ta ngai ti maw, vawizan hin mihriem kawla chun Pathienin beiseina neiin mawphurna sin a mi pek a nih. A mi siem nuom, a mi hmangai, a mi lunginsiet leiin nang le keiin mawphurna Pathienin a mi pek a nih. Chu chu ieng leia mi pek? A ninahai, physical-a Pathien ei hmu thei ta naw leiin, a nina character hai popo eini a phur suok dingin Lalpan a mi dit leiin enkawlna sinhai a mi pek a, ringum taka a rawng ei bawl chu Pathienin a mi dit a nih. Mawphurna, enkawlna sin a mi pek hi Pathienin hang hrie inla chu, nitin nuna ei khawsakna kawng tinrenga Pathien malsawmna tam tak ei dong ding a nih a. Nakie ta Genesis bung 12 chang 1 a inthoka chang 3 ei hang en chun, pahai ti ngei ti maw, Abraham chu pasal a nih hang ti ta ngei ti. Pahai, pasalhai Pathienin malsawmna anni a sie tlat a nih. Abraham a ko chun nang malsawmna ni rawh. Chi ropui taka siem ka che, nang malsawmna ni rawh. Malsawmtu che malsawm ka ta, ṭawngsie inphurtu che chu ṭawngsie ka. Krista zarin ei ropui a nih maw. Krista zarin ei ropui a nih. Chuleiin mi hi i pansak pantlang ngai khawm i ṭawngsie hi inphur el ding a ni naw a nih. Ṭawngsie inphur chun ṭawngsie inphurtu che chu ṭawngsie inphur ka ti ti ni chu. Ei ṭawngsie pek dam hi eini a a tlung nawk thei ni chu. A san chu ṭawngsie inphurtu che chu ṭawngsie inphur ka ta, malsawmtu che chu malsawm ka tih, a ti a nih Bible-in. Abraham chu Pathienin a ko a, a umna inthokin a suok a, Pathienin mal a sawm a nih. A fena kawng tinrenga Pathienin a ṭhuoi a, Pathienin mal a sawm a nih. Pahai, malsawmna phurtu in khata pa, pa la ni ding khawm ei ni maw, an ngaituo hlak ding a nih. In khat pa ei ni pha pha chun an hnu ta ding a ni maw. Tu hi a ngaituo hun le ei nina hriet hun a ni chu. Ei pahai, ei pasalhai malsawmna an ni chun eini khawmin thaw ding ei nei chu maw. Pasalhai, i pa, i pasal, ka unaupa chu malsawmna phurtu a ni chun eini khawmin thaw ding ei nei ve chu. An thu awi ding, thu awi. Mi a lungawi naw tlat chun a malsawmna chu ei dong naw ding tina chu maw. An thu awi ding, thu awi, suklungawi, inza. An lawm zawng hriet, an lawm zawng thaw a ngai a ni chu. Ei pahai amanih, ei pasalhai amanih, ei u le nauhai malsawmna Krista zara Abraham a nauhai ei ni chu maw. Abraham ringna anga ringna neihai, Pathien mi kohai ei ni leiin, pahai hi malsawmna phurtu an na, in pahai, in pasalhai kha malsawmna phurtu an ni leiin, an lung chu ei sukawi chu ei mawphurna ni chu. An thu awi ei mawphurna. Malsawmna dongtuhai, malsawmna neituhai khawmin mawphurna an nei ve ni chu. An hlutna an hriet a ngai a, an hlutna an hriet a ngai a, fimkhur taka an inveng a ṭul ve ni chu. A san chu, entirna dingin, in khat pa amanih, ei pahai amanih, an lung a sen chun, an nuom nuom an hril suok thei ni chu, lungsen lai chu ei nuom nuom ei hril suok thei ni chu maw. Lungsen lai chun ei nuom nuom ei thaw thei a, ei nuom nuom ei hril suok thei hlak a ni chu. Abraham inthoka malsawmna Pathienin a ti fe pei chun Isakin a ṭawngbauin a nau Jakob kha mal a sawm ei hmu a nih. Genesis bung 27-na, chang 27 inthoka 29, 28, chang 1-na ei en chun, a ṭawngbauin Isak khan Jakob kha mal a sawm a ni chu. A ṭawngbauin. Isakin a naupa kuoma khan, "Ka du zawng tlai mi sung pek rawh," a ti a. A upa lem pa kuoma a tina, amiruokchu Jakob kha a nun a ditsak lei khan, a nun a ditsak lei khan, thi le thi tiin a lampui ding a ri rungpui a ni chu. A lampui ding a ri rungpui a. Nuhaia khan malsawmna um thei ni sien chu, a nu khan malsawm naw ni le, a lampui ding a siempui a. A lampui ding a ri rungpui a ni chu. Jakobin Isak a malsawmna a chang ding khan, a nu Rebekin a lampui ding a ri rungpui a, a upa ramsa kap, ramsa zawnga a fe kar, kel a lo that, beram a lo thatpui a. An hmul kha, a uin hmul kha, khang khan, Jakoba khan hmulhai kha, beram hmulhai khan an tum a, an sung a, Jakobin iem a nu kuoma a ti a, "Ka pa'n mihring a ta, ṭawngsie min phur a tih," tiin. A nun iem a hril a, "Chu ṭawngsie chu kei tlung de ni," tiin a nu chun a planpui a, a pa kuoma an chawi a, a pa'n a fak a, Jakob chu mal a sawm a nih. A malsawm dan kha iengtin am a mal a sawm a ei ti chun, hi hi lo hi zat hi i ta ding, hi pawisa hi zat hi haw rawh, i ro ding a ti nawh. Khan iengkhawm a pek a nei nawh. Iengkhawm a pek naw a, Isak khan Jakob kha sum pawisa tangka hi zat, sekel hi zat nei rawh ti khan a pek naw a, lo tlang tieng ram po hi i lo ding, saw tieng po saw i ta ding ka pek che, ka pa ta kha i ta ding, i un nei naw ni ti khawmin iengkhawm ro a pek kha ei hmu naw ni chu. Iengtin am a ti a, a ṭawngbau suokin mal a sawm a ni kha. A ṭawngbau suokin mal a sawm a nih. Pahai ṭawngbau suok hi a tlung hlak a ni ti hi pahai hin hriet sien nuom um em em a ni chu. Nauhai chunga ṭhen tam takin an ṭawngbauin an nuom nuom, an dit lo pui pui ding hi an sak suok hlak a ni chu. Kha kha a tlung thei a, chuleiin ei rama khawm ka ngaituo hlak a ni chu. Mi tam tak nauhaiin malsawmna an dawng nawhai dam hi aw, pahaiin chu chu kha kha ni ti, chu chu ni rawh, kha kha ni rawh, zawngnu zawngpa tihai hi pa tam takin an nauhai hi an ti suok rawn a ni chu. Ringtuhai chu chuong ding chu a ni nawh. Ṭawngbauhai hin, ei ṭawngbauhai hi ṭawngbau ṭha tak taka nauhai amani, insunga amani, midanghai khawm ei biek hi a ṭul a nih. Ei ṭawng ang i zir peiin, ei ṭawngbau suok an thawk khan a tlung hlak a ni ti hi hre inla nuom a um em em a ni chu. A pa'n nang malsawmna ni lai a ta khan ṭawngbauin mal a sawm a, a naupa Jakob chunga chun. A u Esau a hung khan i sangkawla malsawmna ka sie vawng ta, a ti. Ṭawngbaua malsawmna um an lei hin, ei thaw ding chu ei nu, ei pahai, ei unauhai amani, ei ṭawngṭaipui a ṭul a ni chu. Chuleiin in khat pa khawmin a ṭawngbau hi a fieng fimkhur a ngai ni chu. Tui an but a chun rut thei an ta naw a, ei ṭawng dawk ta chun rut thei an ta naw, ei ṭawng suok ta tlat a ni chu. Zuk rut ding chu um chuong ta lo, lak kir thei an ta naw chu, i ṭawng suok ta chun lak kir ding um ta naw chu. Chuleiin lungsen amani, hieng hun lai hin chu, in khat pahai an thawkin amani, an lungsen ding hi vengpui amani, annawleh anni khawmin tohai amani dam hi chu a ṭha awm deu. Ringtu kalchawina le insungin malsawmna ei dawng ding chun ti hi pahai hin an hlutnahai hi hang hre hai sien la chu. Pathienin nang malsawmna ni rawh an ti chu, anni malsawmna um an chu. Nang malsawmna ni rawh. Pahai a kui chun malsawmna um a ni chu. Pahai an thawkin. Ei pahai hi ei inza ding a ni maw. Vawisuna ṭhalaihai khawmin in pahai hi in inza ding a nih. An pasie, an hausa, an thiem, an var an nawh. In pahai kha Pathienin mal a sawm, anni khan malsawmna a sie ni leiin. Pa lungawi naw a nau a um chun malsawmna a dawng ngai naw nih. Nuhmei pasal inneina thuahai khawm hin, tlangvalhai khawmin an nuhaiin an dit naw sa sa cheu chun nei naw ro khang kha chu malsawmna an ni chuong naw ding maw. Nuhmei pasal inneinahai khawm hin malsawmna an phur lut ngai nawh. I insung indinpui ding khan malsawmna hawn lut pek naw ding cheu. Nuhmei khawmin an mi dit naw sa sa chun lut naw ro, malsawmna i hawn chuong naw ding maw. Pahai, nu le pa lungawi, a san chu Pathienin a ti ni chu maw. Pahai kuha malsawmna ni leiin suklungawi a ṭul a ni chu. An lawm zawng, an dit zawng, malsawmna i dawng nuom si chun, i pasal amani, i pa amani, a lung i sukawi chu i insung damna dingin a ṭul a ni ti chu i hre inla ka nuom bek bek a ni chu. Ei tlawma chu vawisun hin maw, nuhai khawmin, nunghakhai khawmin mawphurna in nei a nih. Nanga khan malsawmna lampui i siempui theina um a nih. Chuleiin i insung enkawlna khawmin ṭhung mei mei a, um mei mei thei ding chu ni naw reng reng an maw. Malsawmna lampui khan nau le tehai, an pahai an thawka malsawmna an dawng dan ding lampui chu ei ngaituopuia thei tawpa ei ṭhang chu a ṭul a nih. Pahai hi an ropui em em a nih. Ei pahai hi ei inza ding a nih maw, nauhaiin. Chuleiin Bible bawkin, ei Pathien thu bawkin in hla, i nu le pa thu awi rawh. Hnuoia dam sawt i ta mi tiin chu. Pahai hi malsawmna an nih. Ei pahai hi inza ngai ti maw. An lungsuk awi naw naw mei ni maw. Ei ṭawngbauhai khawm khu hi pasalhai khawm pa la ni dingin na in hriet ding chu. In ṭawngbau veng ro. Lungsen lai nuom nuom ti lo ding a nih maw. In ṭawngbau an thawk khan in nauhai chunga zawng i zawng a zawng pa in ti a lo mani khawmin khang ang khan an hung um thei ni chu. A san chu pa khan i bauin mal in sawm a ni leiin. Chuleiin ṭawnghai khawm maw fimkhur a ṭul a nih. Noah khawm khang en inla, Noah le Noah leiin a sunghaiin himna an chang a nih, tuilet an thawkin. Noah chun Pathien rawl a hriet. Pathien rawl hriet a va ṭul de aw. Pathien ngaituo ding a ni maw, Pathien hi ngaisak ding, Pathien rawl hi hriet tum ding a nih. In khat pa chun Pathien rawl hriet ding a nih. Chu rawl chu pawisa ding a ni maw. Chu ding chun ei pahai hi ei ṭawngṭaipui a ngai maw. Pathien rawl an hriet a ṭul a nih. I pain Pathien rawl a hriet a. A ni ngei, mi angin lo thiem naw sien, mi angin hausa naw sien la khawm, Pathien rawl a hriet chun a sungkuo chu, in sungkuo chu a dam ding a nih. Ei hmu a nih Bible-a maw. Noah-in Pathien rawl a hriet a. Ama le a sunghai sanhimin, tuilet an thawk khan sanhimin an um a nih. A nauhai lei a ni le, a pa leia sanhimna lawnga chuong an ni maw. Noah le a sunghaiin, Noah-in Pathien rawl a hriet a, in khat pain. In khata pain Pathien rawl a hriet a. Chu rawl chu a pawisakna leiin a sungkuoin damna an chang a ni chu. Pathien rawl hre dingin ei nu le ei pahai ṭawngṭaipui an ngai nasa a nih. Thil dang dang nekin Pathien rawl hre hai sien la chu sungkuoin Pathienin ei ta dinga a buotsai chatuon ram a, ei rengin ei inlawi thei ding a ni chu. Ei pahai hi ṭawngṭaipui nasa ngai tiu maw, ṭawngṭaipui nasa ngai tiu. Thaw thei ei ni naw, ei ṭawngṭai pek thei a nih. Chun pahai leiin ṭawngsie insunga um nawk thei ni chu. Malsawmna ni le an thaw ding an thaw naw chun maw, pahaiin an thaw ding an thaw naw chun, Adamin a thaw ding a thaw zo naw leiin hnuoi ṭawngsie phurin a um. Genesis bung 3 chang 17 ei en a nih, ei hmu a nih. Nang i leiin hnuoi hi ṭawngsie phurin um a tih, a ti a nih. Adamin Pathienin thaw dinga a pek, a mawphurna, Pathien dit dana, Pathien ti dana a thaw naw leiin fak lo ding a ti a fak a. Pathien ti dan le Pathien dit dana a um naw leiin ama leiin hnuoi ṭawngsie phurin a um a nih. A nasa ni maw, thuawi nawna leiin ṭawngsie phurin a um a ni chu. Chun Exodus bung 34 chang 7 en chun, pahai suolna leiin nauhai sun thum sun li chen a hrem thei a ni chu, a hrem hlak a ni chu Pathienin. Pahai suksuolna leiin, pahai leiin nauhai chunga sun thum sun li chen khawm a hrem hlak. Exodus bung 34 chang 7 ei hmu a ni chu. Malsawmna kha an ni rul rulin an mawphurna hi a rik a rik a ni chu maw. Ei ṭawngṭaipui nasa an ngai a ni chu ei pahai. Anni leiin ei generation khawm, ei ni ding ang khawm ei ni naw thei hlak a ni chu maw. Kha lei khan ṭawngṭai, Pathien kuoma ei ṭawngṭaipui, an thu ei awi a ṭul a ni chu pahai. Hi, pahaiin an thaw ding an thaw naw leiin hieng ang lawma harsatna, Adamin a thaw ding a thaw naw leiin hieng ang lawma harsatna a tlung hi, a thaw ding hang thaw sien la chu aw, ieng ang tawpin am an hawi ding maw, khawvel hin ieng ang tawpin malsawmna an dong ding. Thaw ding thaw naw leiin hieng hin a si thei chun, Thaw ding hang thaw sien la chu a va zuk ropui awm ka ta, ka lungril ka ngaituo ni chu maw. A thaw ding hang thaw sien la chu a va ropui awm de aw. Pahaiin, pasalhaiin, ei reng el hin Pathien anga siem ei nina hi hrein, hre zingin, inditsakin tuin ei sina hin a chin tam, a lien tam, Pathienin enkawl dinga a mi ti ei nina, ama anga siem ei nina hi suklang thei inla chu a va ropui awm de aw. Ei hriet a poimaw em em a ni maw. Sung le kuo, u le nau ta dinga, khawtlang khawsung ta dinga, damna dinga Lalpan a mi siem le a min dinhai ei nih. Table ruok chun ei malsawm, Pathien mi siena hi a ropui taluo leiin, pahai Pathienin a siena khu hi a ropui taluo lei hin, inkhat pa hi Pathien, Table chun suksiet a tum nasa em em a nih. Inkhat pa a sie ta chun sungkuon a sie thei a ni chu. A nu hung sing a ta, nauhai le khan maw. Chuleiin ei ṭawngṭaipui a, nasa tawa ei ngirpui a ṭul a ni chu. A hlu, an malsawmna kha a hlu ni ti, an hlut zie kha hre dingin a hre nawhai khawm ei hril a ṭul a ni chu maw. Vawisuna nang le kei hin an hlutna hi hre dingin hril hlak ei tiu. An hriet naw khawma an hril ei tiu. An hlu ni. Pathienin hlu taka a siem a nih. Malsawmna ni rawh a ti nih. Chuleiin mi eini khawm hin ei nuom nuom hi ṭawng sie khawm, annawleh ṭawng ṭha naw a biek ding khawm an naw ni chu maw. A san chu anni ṭawng sie inphurtu chu ṭawng sie kan phur ding a ti ni chu. Mi ṭawng sie van phur ti ku kha nang i chunga tlung ding a Bible-in a ti dai a nih. A mak a mak a nih maw. Nang malsawmtu che chu malsawm ka ta. Mi malsawmna i va pek ku chu eini khawm malsawmna i dawng ding a ni chu. Pahai ngirhmun hlut dan hi aw, mei mei an naw nih. A hlu ni maw, an hlu ni, malsawmna ni tawp a nih. Chuleiin hang hre zuol inla, Pathien anga siem, enkawltu dinga Pathienin a siena san cheu chu ama angpuia siem, ama angpuia Pathien ang, Pathien mi sihai po po, Pathien character hai po po kha ei ni. Hmangai kha Lalpan phur sung dingin a ti cheu a nih. Lo taka, a thei ang tawka ka hang hril ve ni sien la. Ei thil suola le Pathienin mi ngaidam sien la. Ei renga ta dingin Lalpan ei tel seng mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭai, ṭawngṭai raw se. I thai le hrai leng hril an hai. Hmangaina le naupa i pek a, ṭawngṭaina i pek a. Khawvela nangma lo ni ta. Lalpa keini ram kan ni ka. Pa, nangma, nangma, kan hang hi ta, kan hang chang a, kan hang nei ni ka ti Lalpa. Lalpa, Devil chu min na sakin, ni na hai loin, Lalpa, Lalpa, tua, ram thei dingin, Lal Isu Krista hmingin ka hni che. Amen. Ka lawm e. Ka hun ka hmang zo ni raw se.